warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, kami dari kelompok 1. Di sini kita akan mempraktekkan swamedikasi tentang kasus batuk pilek panas, pusing dan alergi gatal. Di sini saya ada anggota yang pertama Hafidah Amelia Putri. Saya Badi Alaila Radi. Saya Abdul Rizky. Saya Yisi Rianti. Saya Maria Anastasia. Ada yang bisa dibantu, Bu? Iya Mbak, ini saya batuk pilek demam. Kemarin karena habis kehujanan. Kira-kira dikasih obat apa ya? Sebelumnya sudah diminum obat apa? Sebelumnya belum. 2 hari ini ya berarti Mbak ya. Dengan obat apa? Untuk suhunya berapa tadi Bu? Kira-kira? Tadi 38. Oh, sudah 38 ya. Mari. Saya sih ada ini Mbak. Ini Penzakol ya. Ini kebetulan batuknya kering ya kalau saya lihat dari kedengarannya. Iya, Mbak Salim kita 3 hotel. Oh, gatal aja ya. Untuk usianya ini sudah berapa ya Bu? Ini 15 tahun. 15 tahun ya. Ini ada Penzakol ya. Ini bisa untuk panas, untuk demamnya tadi ya, sama batuk pileknya juga. Nanti minum 3 kali sehari, 1 tablet sudah makan. Ini ada keluhan alergi tidak terhadap obat? Enggak tahu ya Mas. Oh, nggak tahu ya. Nanti ini diminum aja nggak apa-apa. Kalau misal ada muncul dari kemerahan atau gatal-gatal, bisa dihentikan terlebih dahulu ya. Kalau untuk efek dari obat Penzakol ini sendiri biasanya ngantuk Bu. Jadi kalau emang habis minum ini usahakan ya dibuat tidur aja ya. Jadi enggak berkegiatan kegiatan. Iya, iya. Terus kemudian untuk kan cuacanya juga kan tidak menentu gini ya Bu. Ini bisa ditambahin suplemen vitamin ini nanti biar daya tahan tubuhnya ini kuat ya. Nanti minumnya cukup 1 kali sehari, 1 tablet sesudah makan ya. Minumnya bareng ini enggak apa-apa Mas? Enggak apa-apa, boleh. Sudah makan semua. Nah, ada keluhan asam lambung kan, penyakit yang asam lambung itu nggak ada ya. Oke. Nanti bisa diminum yang sesuai yang instruksi tadi, sudah makan semuanya. Ada yang ditanyakan lagi? Sudah jelas. Ini untuk totalnya 15.000 ya Ibu. Ya. 15 pas ya? Ya 15 pas. Ini untuk obatnya. Maaf tidak ada kantong plastik ya Ibu, karena untuk mengurangi limbah plastik. Iya, enggak apa-apa. Nanti kalau emang semisal di rumah kan masih panas ya, ini nanti bisa ditambahin kompres aja ya, kompres air hangat di bagian apa dahinya aja nggak apa-apa ya. Makasih ya. Semoga sembuh. Makasih. Selamat malam Ibu. Ada yang bisa dibantu? Mbak, ini saya gatal-gatal Mbak. Sudah 3 hari ini merah-merah gitu. Kenapa ya Mbak ini? Ini munculnya saat apa? Malam aja atau gimana? Iya, kalau mau tidur gitu biasanya banyak sekali. Ada itu alergi terhadap sesuatu makanan gitu? Atau emang alergi cuaca aja mungkin? Saya sih nggak punya alergi apa-apa. Nggak punya alergi apa-apa ya? Sebelumnya pernah konsumsi obat apa sebelumnya yang ini? Belum pernah. Belum ya? Nih, nanti ada alergi. Nanti bisa diminum 3 kali sehari, 1 tablet sudah makan ya Bu, untuk meredakan gatal dan kemerahannya tadi. Nanti kemudian juga ini kan efeknya ngantuk ya Bu. Iya. Setelah minum usahakan tidak beraktivitas di luar ruangan terlebih dahulu ya Bu. Untuk kalau nanti misal emang masih kemerahan lagi, nanti bisa dipakai lotion atau bedak gitu ya Bu, biar tidak terasa panas enggak? Enggak ya? Ya bisa dipakai lotion apa ada collagen lotion atau Erosin juga boleh sih Bu nanti ya. Ada keluhan lagi? Ini tadi diminum berapa kali Mas? Sehari 3 kali. Sehari 3 kali. Sudah makan ya nanti ya? Iya. Cuma satu ini aja ya? Itu aja sudah cukup Ibu untuk penanganan gejala awal ya. Oh iya, ini aja Mas. Mau tambah apa lagi? Sudah. 5.000. Beli ya. Nanti diminum bila gatal aja ya Bu. Kalau nggak gatal bisa disimpan aja ya nanti. Gitu. Ya. Berarti ketika gatal diminum 3 kali ya Mas? Iya, Kalau udah iya. nggak gatal nggak usah. Nggak usah ya. Kasih ya. Ya, terima kasih. Ini
Iya. Akhir-akhir ini aku kayak pusing ya, kecapean. Kira-kira dikasih obat apa ya? Pusing aja, tahu Iya, nggak? Pusing aja, tiba-tiba kayak pusing gitu. Demam enggak, Bu? Demam ada sih, demam dikit. Itu darahnya sudah pernah ditensi? Sudah Normal ya. Untuk aktivitasnya bahkan hari ini agak padat atau mungkin gimana Ibu? Iya, padat, banyak tugas juga. Oh iya. Aduh, banyak sekali ya. Keuangannya aman tapi ya. Aman, banyak uang. Ini ada Saridon sih Bu. Ini ada kombinasi paracetamol, Profinason ini bagus untuk mencegah nyeri dan pusing-pusing Ibu. Nanti minum 3 kali sehari, 1 tablet sesudah makan ya. Iya. Ibu ada keluhan alergi obat tertentu? Kayaknya enggak sih, Mas. Enggak ya? Iya. Ya, bisa nanti dipakein ini juga ya. Atau nanti kalau emang masih pusing-pusing nanti bisa ditambah salon pas atau sebagainya ya. Nanti kalau misal masih pusing juga, nah di rumah barangkali ada salon pas atau fresh care, nanti bisa dioles di bagian yang pusing atau samping kiri kanan ya Bu, untuk biar lebih rileks aja ya. Oke. Bu, ini minumnya sehari 3 kali, ngantuk gak, Mas? Oh enggak Bu, ini ada kebetulan ada kandungan yang enggak bikin ngantuk kok Bu. Jadinya aman barangkali Iya, nanti. aktivitas ya. Iya, bisa. Berapa nih, Mas? Ini aja, Mas, berapa? Ini 5.000 Ibu, satu stripnya ya. Yang satu dulu. Satu aja dulu, tuh dicoba. Oh iya. Ini ya. Terima kasih, semoga berhasil ya. Sekian video meditasi dari kami. Terima kasih.